tsob ntawm no na, yog tsob zej ntshua ntuag na cov me phooj ywg, es nej tsis tau pom ces kuv muab thaij rau nej saib zoo no na. Es tsob no yog tsob lawv hais tias zoo tshuaj kawg na cov me phooj ywg. Es thaum twg nej hais, nej hnov lawv hais txog tsob zej ntshua ntuag ces yog tsob no na, ces nej thiaj li paub hais tias zoo li cas no na. Es kuv muab thaij li no rau nej saib yom. Tsob no mas tu nyuab tshaj plaws cov me phooj ywg. Tsob no mas kuv cog mas ib xyoos mas kuv cog ib zaug tshiab, ib xyoos cog ib zaug tshiab xwb, kuv yeej cog tsis tau ciaj li thiab na. Tej zaum ntshe yus txoj hmoo tsis sawm thiab los ua cas yus tu tsis tau zoo na cov me phooj ywg. Es tsob zej ntshua ntuag ces yog tsob no na. Ces lawv zoo nkaus lawv muaj ob lub npe, tab sis mas kuv tsis nco qab hais tias xyov ib lub npe hu li cas lawm yom. Es kuv muab thaij li no rau nej saib, es kom nej thiaj paub tias, o, tsob zej ntshua ntuag lawv hais yog tsob ntawd xwb no na yom. Es muab thaij no rau nej os, kom nej thiaj li pom hais tias zoo li cas na. Tsob no tej zaum cov hmoov zoo zoo mas thiaj cog tau ciaj ciaj xwb, ho cov hmoov tsis zoo zoo mas cog nyuab kawg cov me phooj ywg. Es lwm hnub peb kawm tau tshuaj peb mam li qhia nej os. Tsob no mas lawv yeej qhia qhia thiab, zoo rau qaib rau poj niam noj nyob nruab hlis thiab ntaus cev lauj, tej ntawd no. Ces kuv muab tham li no rau nej, es kom lwm hnub nej hnov lawv tham los nej thiaj paub tias tsob niag tshuaj zej ntshua ntuag zoo li ntawd no na. Es kuv muab thaij no qhia rau nej xwb os, es lwm hnub peb thiaj li paub na. Nej yog cov paub tshuaj thiab, peb coob coob tus niam tsev peb tsis paub lub npe hu li cas na, es kuv muab thaij kom nej pom thiab kom nej paub lub npe, es lwm hnub nej thiaj tsis nug nug tias es zoo cas na no na yom. Es qhia li ntawd rau nej os, es nyob zoo nej sawv daws na, peb mam sib ntsib dua lwm zaus.